Mes pieds me réclament des comptes. Je me demande à quoi ça rime, alors que pour ma grande honte, mes vers sont en pleine déprime. Toutes mes plumes au vent sur mon quatrain à vapeur, allant toujours de l'avant, je me prétends écriveur. Pour tous mes poèmes décomposés, la mesure est souvent banale. Sans aucun rondeau à bien tourner, pas même le moindre madrigal. Toujours sans compter mes pieds, je croise quelques rimes, dessus un presse-papier, avec lequel je m'escrime. Quand mes doigts viennent à mon secours, c'est pour s'assurer d'un décompte, que j'épelle en un ultime recours pour m'exonérer de la honte. Soudain versificateur, à l'insu de mon plein gré, je me pensais prosateur dans l'émoi d'une épopée. Loin de maîtriser la métrique, ni même la versification, j'use, c'est ma foi fort pratique, de bien des approximations. On ne prête qu'aux riches sans qu'il faille des sonnets, pour tant de strophes chiches qu'il convient d'arrimer. Point de la bataille des genres, sans déverser dans le sexisme, mes rimes seront unigenres par la volonté de dimorphisme. Ne pouvant faire la césure d'un hémistiche incertain, paie en petites coupures l'allégorie du refrain. Si la critique m'apostrophe, la fadesse de l'assonance tout au long de mes pauvres strophes prouvera mon incompétence. Économe en litote, pour investir l'anamorphe, n'étant pas polyglotte, j'évite la métaphore. Pour la licence poétique, la remarque est hors de propos. La métaphore, ce n'est pas pratique, manque bien trop souvent d'à propos. Devant l'anocolute, la phrase se rétracte, privant ainsi la turlute de son tendre impact. Je m'y prends donc comme un pied, comme un misérable échanson. Les quatrains sont estropiés par des sonnets à l'abandon. Usant de mes mots sévères, le verbe pathétique glisse dans un profond dévers, vertige extatique. Au pied des vers sans contrefaçon, faisant la joie des sottisiers,
Mes fariboles de mirliton resteront en travers du gosier. La vapeur est condamnée, le quatrain déraille, le poète sera damné, lui qui s'exclut du sérail. Adieu le versificateur, sans rime ni la moindre oraison. Lui, le misérable vers siffleur, délaisse le vers pour le canon. Dans l'instant où le maudit pour cet affreux outrage, de tant de mots contredits pour noircir une page.